Pada tutorial kali ini kita akan belajar bagaimana cara memasukkan audio ke dalam objek di Articulate Storyline. Dan untuk hasil videonya nanti akan kita peroleh hasil yang seperti ini, teman-teman. Oke, ini saya sudah mempunyai sampelnya, sudah saya buat. Nanti kita akan belajar bagaimana cara memasukkan audio ke dalam objek di Articulate Storyline. Nah, di sini sudah saya berikan contohnya satu. Ini ya. Nah, ketika mouse melewati objek, maka soundnya akan berbunyi dan menimbulkan efek objeknya membesar. Dan ini mungkin sudah kita berikan video tutorialnya. Dan ini ada beberapa juga yang belum. Nah, ini akan kita masukkan audionya ke dalam objek ini. Nah, bagaimana caranya? Yuk, silahkan tonton video tutorialnya. Nah, bagi yang belum subscribe, silahkan klik subscribe dan jangan lupa klik lonceng yang ada di samping kanannya agar mendapatkan video update terbaru dari channel ini. Oke, tanpa berlama-lama, langsung saja kita ke video tutorialnya. Halo teman-teman, selamat datang kembali di channel YouTube saya, Bahyudi Nur. Pada kesempatan kali ini, kita akan belajar kembali membuat media pembelajaran dengan Articulate Storyline. Untuk video tutorial kali ini, kita akan belajar bagaimana cara memasukkan audio ke dalam objek yang ada di Articulate Storyline. Teman-teman, bagi yang belum subscribe, silahkan klik subscribe dan jangan lupa klik lonceng yang ada di samping kanan dari kalian. Oke, tanpa berlama-lama, langsung saja silahkan teman-teman buka aplikasi Articulate Storyline-nya. Dan di sini saya sudah mempunyai desain yang saya buat sedemikian rupa, yang mana pada bagian sini sudah saya beri efek audio, yang mana mouse apabila melewati objek ini dia akan mengeluarkan efek tertentu. Nah, contohnya adalah mengeluarkan efek audio ya, efek audio. Audio ini bisa berupa MP3 ya, MP3. Di sini sudah dua objek yang kita berikan contoh. Ya, ini ada sound effect keluar dan ini sound effect klik ya. Dan yang ini belum kita beri sound. Ya, jadi teman-teman silahkan desain dulu yang seperti ini mungkin. Nah, untuk contoh media yang sudah diberikan, silahkan tonton video sebelumnya. Oke teman-teman, kalau sudah demikian, sudah kita susun sedemikian rupa untuk membuat atau memasukkan audio ke dalam objek ya. Caranya cukup mudah. Nah, di sini kita akan menggunakan tool yang ada di Articulate, yaitu menggunakan stat ya di bagian bawah sini. Nah, di bagian bawah sini. Oke, kita ambil lihat contohnya yang seperti ini teman-teman. Nah, klik objek ya, klik objek. Nah, misalkan teman-teman masih di timeline, kita pergi ke stat gitu ya. Kita pergi ke stat. Kemudian di bagian stat, nah, teman-teman bisa memperlihatkan ininya. Kita lihatkan dulu ya, ini. Kita pergi ke stat, kemudian di sini ada tulisannya edit stats. Nah, kita klik saja ya. Kita klik sama seperti sebelumnya. Kita klik oke. Nah, di sini ada apa ya? Nih. Ada new stat. Nah, mungkin teman-teman bagi yang belum ya, bagi yang belum membuat stat. Nah, ini misalkan kita hapus dulu ya. Kita hapus. Oke, ini sebagai contoh ya. Kita hapus. Nah, seperti ini normalnya ya. Nah, kita akan membuat stat baru. Caranya klik objek ini, klik objek normal, kemudian klik new stat. Di bagian stat name yang ada ininya segitiganya, kita ganti dengan hopper. Hopper itu yaitu fungsinya adalah apabila mouse melewati objek, maka dia akan mengeluarkan efek tertentu yang sudah kita buat atau modifikasi sedemikian rupa gitu ya.
Oke, di sini ada berbagai banyak pilihan. Kita pilih hopper karena kita akan menggunakan fungsi hopper. Oke, klik, kemudian add. Oke, maka akan muncul yang seperti ini. Nah, lihat objeknya masih ini belum sesuai dengan keinginan. Nah, kita bisa membuatnya terlebih dahulu atau mendesainnya terlebih dahulu. Caranya kita klik normal, ya. Kita akan mengambil contoh format normal dulu ya. Klik normal. Oke, normal. Kita lihat ukuran yang ada di contoh normal. Klik normal dan pergi ke picture tool. Nah, di sini ada di samping kanan di bagian white dan height. Ini sudah ada ukuran aslinya. Nah, ini kita ambil contohnya ya. Kita tinggal copy dan kita pastekan di ukuran yang hover. Nah, ini kan nggak normal nih ya. Nah, ini kita pastekan di sini. Oke, sekarang satunya lagi kita pastekan juga. Nah, maka objek tadi dia akan berubah gitu ya. Oke, kalau misalkan ini enggak bisa berubah, kita ambil yang ini ya. Ada size and position. Nah, klik. Nah, di sini ada aspek rasionya, kita unchecklist. Checklist dan ini dirubah sama seperti sampingnya 88. Kalau sudah oke, maka dia akan berubah seperti ini teman-teman. Oke. Nah, ini bisa kita berikan efek tertentu, misalkan efeknya membesar sama seperti tadi. Oke, sudah seperti ini, lepas. Jangan lupa klik Shift dan Control. Kita ulang ya. Tekan Shift dan Control dan seret ke samping bawah. Seperti ini, kalau sudah lepas. Oke. Maka dia akan ada perubahan gitu ya. Oke, setelah itu di bagian hopper, ya ingat di bagian hopper karena dia akan melewati ini. Bagian hopper kita masukkan audionya. Caranya kita pergi ke insert ya. Pergi ke insert dan di sini ada audio. Ya. Nah, di sini kita bisa merekam audio atau mengambilnya dari komputer. Saya akan mencontohkan mengambil dari komputer. Klik saja audio from file. Nah, setelah kita masuk, nah silahkan teman-teman cari atau browsing di mana teman-teman meletakkan audio effect ya, sound effect yang sudah disiapkan sebelumnya. Di sini sudah saya siapkan. Mencari sound effect nanti akan kita share, yang mana kita bisa mengambil dari aplikasi APK yang ada di Android. Oke, kita klik ini. Untuk formatnya kita bisa lihat yang bisa masuk ke objek. Nah, di sini ada MP3. Dan di sini juga ada bisa masuk berbagai macam format audio. MP3, WAP, M4A, WMA, ACC, AF, dan juga OGG. Nah, itu bisa masuk ke aplikasi Articulate. Oke, kita klik. Maka sound effect tadi akan masuk ke bagian sini ya, di bagian hopper. Dan lakukan juga kepada objek-objek yang lain seperti materi pendahuluan, materi pembahasan, kemudian pada soal latihan, soal evaluasi, dan juga informasi media. Oke, kita lakukan satu-satu. Nah, untuk lebih cepat prosesnya bisa melihat pada bagian sini, editing state or editing state on. Jadi kita bisa mengarahkan di sini. Nah, di sini juga ini enggak pakai nama, namanya acak. Kita bisa pergi ke sini dulu. Oke. Klik hopper seperti ini. Klik hover, kemudian insert, masuk ke audio, langsung klik saja dan pilih sound click. Oke, lanjut ke berikutnya. Di bagian ini
materi pembahasan. Kita masuknya ke bagian hopper, kemudian insert audio, dan pilih sound effect yang dimasukkan. Oke, lanjut. Di bagian kita pilih di sini, informasi media. Oke, masuk ke bagian hopper, klik hopper, kemudian insert audio dan pilih efeknya. Oke, ini sudah masuk dan akan kita percepat. Oke, kalau sudah semua sound effect kita masukkan ke dalam objek yang ada di bagian hopper, kita bisa mengakhiri editing ini dengan klik dan editing state. Dan kita akan mereview hasilnya. Maka semua objek yang sudah kita masukkan akan menghasilkan sound effect. Oke, kita pergi ke review dan kita akan melihat slide ini. Oke, sudah tampil seperti ini dan kita arahkan ke sini ya, maka akan sound efeknya keluar. Nah, seperti ini ya. Ini belum kita masukkan tadi. Ini. Oke. Nah, itu ya. Jadi kalau mouse kita melewati objek, maka dia akan menghasilkan suara seperti ini. Oke, kita coba masukkan ini. Oke, di bagian sini klik edit state, kemudian pergi ke hopper, dan di bagian hopper kita masukkan audio. Masuk sudah, dan kita akhiri dengan mengklik editing state dan kita review kembali. Nah, itu ya. Oke, mungkin cukup demikian dulu video tutorial kali ini, dan pada video selanjutnya kita akan belajar bagaimana cara mencari sound effect yang ada di aplikasi Android. So, jangan kemana-mana, terus ikuti video tutorialnya, dan jangan lupa yang belum subscribe silahkan klik subscribe, dan jangan lupa klik lonceng yang ada di samping kanan dari kalian. Oke, sampai jumpa di video berikutnya. See you next video.